Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ala ihsanih wa syukru lahu ala taufiqihi wa amtinanih. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sini tomato malabiku anrangi sila surasallaku ingke hadire. Alhamdulillah si buluki paimang pamulai paimang pengajian rutita riwan ni Juma oko masigita Masjid Rahmat mamagi-magi sesuai asan na masigita turi ang kaki nalipang masi pong Allah subhanahu wa ta'ala nasaba akoli-kolingan na naniyaan nanungan na ang kaki maringkali nga silapa dua lapa ada-ada poleri pacaramay salawa anrengi mapasalama masa likiri ngalori Nabi tak Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Sini ngata malabina fung Allah subhanahu wa ta'ala iki hadire melodam pengamaraja napa nasaba maperro-perro sadaku nangik mana ele na boleh padahal nangik wani makanjak mofer ia melolo rampiang ki ia wani mamagi-magi ang kaki pandandungan ngi sifat-sifat ang kaki pakasingi pakitata lokor patauling sehingga le jagai asisumpungata lo fadata rufatau biasa idi makurang paski kura cocok ki mapahang ritalae mandanungan termasuk pengajian ta lefego tungka-tungka wani Juma biasa wita aga angka ibu-ibu pandanungan ngi sikiri-sikirina angka bapak-bapak pandanungan ngi sempajanna na nabita de nang kana koro padahal angka hadesat na nabita makada istaqim pandanungan ngi sebenarnya iro amala-amala mapada rekin na mak baca yasi wani Juma ya kan mak baca suratul kahfi atau bahkan dek gaga na pawoko nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapoji baca suratul ikhlas tungka-tungka wani tabaca suratul ikhlas dengan niat meluki mananungan kade to na salah tapi makaciyo ki oko sunana nabita yan itu annanungan ni amalae dena pada nareko agaga puranatoro ni pong subhanahu wa ta'ala misal sampajam maghribiye ka purani napatan tu nabita maka datalurakan na iya watunay dena wadinge palese maka da melo ka pananungan iya gagay palete i watunna iyari ga melo ka tambay yede na wadinge inilah yang dikatakan bid'ah tapi nareko angka sikiri tak mananungan dia nak kena pegang nabi tak wadi jaji na pegang nabi kita tak cica mi kedua mi iyari ga baca Quran angka ki pananungan ni surah-surah mananungan sanayro termasuk pengajian tak dia nak kena jamin nabi tak Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi le pananungan ni dan itu amalnya baik dek na toroi nan ya de to na tiang ya agama ta maka mananungan ya ro agaga sini ngata malabina fong Allah subhanahu wa ta'ala yang kihadire ilalang aku ram malabina fong Allah subhanahu wa ta'ala sifat-sifat wading mabela pole pada ta'rufa tau angka natapu puange rimakadana dalam Quran surah Ali Imran
alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas. Nasaba pura ki je masuk poleri Idul Fitri, pura ki masuk poleri Ramalange, mapacik ki siap dampak ki lo pada tak rufa tahu. Aga nasa pong Allah subhanahu wa ta'ala tanran na tau matapa na sangit puangi wal kadhiminal ghaidha. Tapatat dengi sifat-sifat cedek-cedek magali, sedikit-sedikit kecewa, apalagi nareko si puluh kitau egai pengurus masigi ajak lalu ki nang kepunai cedek-cedek magali ki pak bere jamae nareko angka tau yewa de to si cocok cedek-cedek magali, sedikit-sedikit kecewa me kalau kak nasangi alete masigi nareko makori pak di bola lalang watak kaleta de gaga matat tak tonroi masigi baka wadi jaji paja ki masigi na sebab magai angka iro sifat-sifat cedek-cedek magali sih, cedek-cedek kecewa sih na de isangi makada magai nang kemakuro sifat na iro tawe wadi jaji lengi asang idi tawe panilayata lengi tangata iro tawe na figaw isi dia agaga de lepoji asang niatnya baik tapi pak kita tak mi kapang makaleleng yarek ga makurakan jai pak kita tak yarek ga paniliat tak padahal iro tolengi kapang makanja ronasa sini ngata malabina fong Allah subhanahu wa ta'ala maka iya sifae de na waddi lepak di bola okoi di umat salange sedikit-sedikit kecewa, sedikit-sedikit magali ki sih. Biasa imang, ya. Biasa angka suara-suara cek dek pole mondri rekena. Angka kritik-kritik dek toto na malakda, nawat di malakda yang kali ngatawe bisa didengar untuk jadi masukan untuk kita. Ajak ki na cek dek meloki si macai, meloki si kecewa. Mas tame lo lalang iro agagay kita introspeksi diri nareko angka podaki agaga majak pengurus masjid pak bere jamae dan lain sebagainya ajaki pasui lo salima pada yisa mana makara sininna tu rupatawe angka mana tassalan ajak naidi bapak ibu termasuk tau makad de eriolota nasaba iya rupatau tokka ajaki makada makkoto garo parena sepa ustaz angka gapale ustaz si bombe misalnya angka gapale ustaz dek nasi poji oko bali bolana wadi jajing kada semamagai dia adalah manusia angka sifat rufatau ilalang alena nabi tak lagi bapak ibu biasa letak go oko pong Allah subhanahu wa ta'ala cuma demi le cata iman caji dosa. Jadi ia tuh Nabi tak biasa tersalah. Akatana tersalah, beliau keliru. Mapadere kena Nabi tak Muhammad sallallahu alaihi wasallam waktu perang Uhud. Iro perang Uhud kale Nabi tak Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na iro to kafire nawunoi sesa sahabat na Nabi tak iro na tikeng bahkan amurena Nabi tak telah Hamzah dia cincang-cincang badannya na tapa-tapai na mutilasi macam Nabi tak meloi Nabi tak laknat iro to kafire saya mau laknat orang-orang kafir itu tapa letak go ko puangnya laisa laka minal amri syai'un au yatuba alaihim au yu'adzibahum fa innahum zalimun taniyai ko tu malaknat Muhammad tapi yang berhak untuk malaknat itu yang dari itu pun Allah subhanahu wa ta'ala letak ko Nabi tak akatana yang itu yero Nabi tak angka sifat rufatau madake lalawatakalin di sisi yang satu wadiki malah gurua makada nasabari rupa tahu Nabi tak berarti dia lah kecurang benengni Nabi tak malaika dek namun kita curi sila deki tapi nasabah Nabi tak rupa tahu
biasa tas salah, berarti angka kemungkinan, maiga kemungkinan untuk ia curi Nabi tak Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma tas salana Nabi tak Muhammad sallallahu alaihi wasallam dele cata iban caji dosa. Beda si bayi de, nareko tas salah ki le cata iban caji dosa. Makotoro Nabi tak biasa nalalungi Amurena, Abu Talib, nafasai untuk mutamari asal lengannya ricapak atau tungan na letak go ko puangnya innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Nabi lagi letak go, apalagi ni ini akatan Nabi tak rupa tau mata tu ada sifat manusiawinya. Iko tu Muhammad dek mulai malengi petunjuk lo padamu rupa tau termasuk okko tau mu pujie yang itu Abu Talib. Walakin Allah yahdi man yasha. Tugasna tu puang Allah Subhanahu wa taala mak beri petunjuk. Den mulai ini lo pasaki untuk berubah. Cuma lo rampiangan mi bawang. Biasa ki idi angka malak tahu, malak melok naruba si di rufa tahu. Melok malak naruba anak-anak. Nasabak batalak iro anak-anak. Tania tu idi rubai. Tongesa angka usaha tak okoro. Tapi ketentuan akhirnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Makanya tetaki berusaha melo doang pacapuran na angka itu pong Allah Subhanahu wa taala. Nareko angka to salah kita sampaikan dengan cara yang baik. Yelo doang nyero towe magi-magi dek na nafigaw anu maja puangnya menimati patantoy. Sini ngata malabina pong Allah Subhanahu wa taala yang kihadirin. Biasa to nabita pura to nabita letak go nasaba iro tapana nabita makere-kereng bermuka masam. Biasa tu angka to tak go ki napa makalele tapata. Iare ga biasa kita go itawe de isang ni makadami iloga je mi cawa meloga mi cai. Biasa ki sirun tu to makor mukanya muka masam de isang ni makada meloga je rumah cai meloga mi cawa. Nabi tak pura tole tak go makwe tapana Nabi tak Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iro Abdullah bin Ummi Maktum taubuta noli Nabi tak gorai Muhammad tarampianga ka aga pekko giga iro agamai mubawai o kolinoi legore Nabi tappa makalele tapana Nabi tak Muhammad sallallahu alaihi wasallam de na bersahabat tapana letak go ko pong Allah Subhanahu wa taala iya na nasabari Quran surah Abasa diturunkan ayat pertama sampai ayat 12. Letak go nabita. Jadi nareko angka kirun tu rupa tau deis sangi makada melo gaji rumi cawa melo gaji rumacai ya sifatna tu nabita na ciori. Cuma de na wadding agagai iro mancaji agaga ya curi akatana ya naritu iro akacurenge ko nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam iro denre letak go inabita aja ki na melo letak go malaki guruang okoro hadis na nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sininga ta malabina fung Allah Subhanahu wa taala ternyata idi tu sininna rufatawe angka sifat rupatawe elala watakalita angka pandangat tak pada leleng lo pada tak rufa tahu. Biasa to idi epoji jallo itawe ya sangi iro tawe tidak mungkin berubah. Nariko premang iriolo prema mataruni. Padahal mencaji ustaz niro maka dia ada menyaji runasang iro prema miriolo. Seakan-akan kita tidak yakin deto matepa nareko irosi ditawe waddingi berubah biasa ro pangapangai ia maka kue paja nih biasa paboto i maka kue paja nih biasa pamabok maka kue paja nih na iro idi oko pikirata biasa ki pokoknya nareko paboto ko cicap paboto mataru ko turima deke iro agagai iya na melo le pabelai idi oko elalang watakaleta aja tapa turi makalelai tatawe
Tonga salay caca iro kebiasaan na sifat-sifat na tapi aja kita cai tahu narekota caca tahu ni tahu nai agi na buat na mo aga makanja na buat pasti caca tahu iya melok le pasarai mamagi-magi ang kaki makasing asisung fungat talo pada tarfat sining ata malabina fong Allah subhanahu wa ta'ala iki hadire biasa oruntu pakutana makada ustaz iro ya nasang ako masigiku iro imange nasaba napuji toje manilai-nilai ye iye nasaba kebetulan iro tanaika ibu-ibu kebetulan mi iro ibu-ibu emakutana maka dapat ustaz mati na rekomen reki macarama maka jakapat tarampe-rampe makada sampaja sunnah na tabahas nasaba iro nasang di imanta pa ustaz na rekomas sampaja sunnah wih masih jalak dak wadi jajo ko masih kita angka makur tapi wadi jaji bapak ibu dena wadi tuyuk kuru taulenge pakai ukurata de yule juga itaulenge pakai pak juga tak nah sebab magai pada leleng kemampuan tak naleki pun Allah subhanahu wa ta'ala pada leleng aku raganget tak pada leleng kekuatan naleki pun Allah subhanahu wa ta'ala pada leleng awatangan naleki pun Allah subhanahu wa ta'ala napai lo pikiri-pikiri makadaka oh wat di jaji iro bapak rumah sampajange masijak rumah sampaja sunnah wat di jaji rigo angkana mas sampaja sunnah apa mi baca-baca na baca iya mi bawa wajib nasaba iya tu sampajange bapak ibu baca-bacana ye apa mi wajib nomor si di takbiratul ihram pas pertama Allahu akbar wajib iro dena wadina salaki dena sesampajata na reko tasalai nomor 2 Fatihah dena wadena salaki Fatihah nomor 3 tahiyat at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah Allahumma sholli latu ucapan wajib iro bahkan at-tahiyatu lagi nasengi fandri tata wat di mo pile paponcoki maka demi bawang at-tahiyatu lillahi assalamu alayka ya miro wajib le baca narekole tambe maka da at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu sunnah iro ya mitu wajib maka ki at-tahiyatu lillahi latu capan italuni apa wajib eta baca assalamu alaikum lo kanan lo kiri sunnah ya wajib lo kanan berarti nariko masampaja sunnah ki si di menit yare galiwa si di menit liwa 50 detik atau 2 menit lah iya mi bawang apa baca-baca melok lepas 7 genap yang penting suku ni rokok tak akadeni iktidal suku ni iktidal tak suju ni namo dia tak baca-baca aga katana lo rampeanga ki iya gaga dewa kada iya matu tapake narik ku masam paja sunnah ki iya rega masam paja wajib ki de melo ka rampeanga ki makada aja ki nangka makale lepat kita tak narik komita ki tau masija masam paja sunnah wadi jaji makomi ro apa hangenna ya kan wadi jaji waji emina baca wadi jaji masih memang mi masam pajang depa kasih pahang agama baru-baru tam masih gie dena wadi tapale pesoto makada tu nana sangi ko de kelak dat nuasi je masam pajang ya kan termasuk biasa idi rufatawe apalagi kita ini sekarang ada namanya puasa Syawal kada tu nana sangi ko genap bawa mi puasa mu ramalang mage de ma puasa Syawal lang wadi jaji de panapahangi rotawe wadi jaji makadawe de umagala de na pada galak tak
Makanya Allah mengatakan fattaqullaha mastata'tum. Itauki oko pong Allah Subhanahu wa taala sesuai kemampuan ta. Sesuai awatangat ta. Wadi jaji matanre ukurat ta idi ta pake. Tapi narek kumak kita lo saliwak dena wadi matanre tu. Panilaiat ta. Dena wadi matanre ukurat ta. Nah sebab magay narek ko turima kalelepa kita tak lo saliwang. Oko ni marepat tawi si salah. Tapi narekolo lalam matandre dek marigaga na sabah idi mo melo pasay aleta. Tapi narekolo saliwang edi nawadi. Makanya kenapa ada ayat-ayat Al-Quran itu dia nawadi tu lepas sulok koy saliwang. Dia nawadi. Misal angka ayat wa may yabtaghi ghairal islami dina fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Nigi sappa agama salaing agama sallang. De le tarimay amalakna nan niya mancaji torogi rilido na po ng Allah Subhanahu wa ta'ala. Nareko idi mi umma sallang mengkalinga iya gagay amal. Tapi nareko tapasui loko tania agama sallang nge. Marocaki. Malagay ki pasti. Nasaba magay ang kato kayakinan na taulenge. Makanya ang katu aya-aya dena wadi masulok koy saliwang ang kaaya-aya itu internal khusus untuk kita. Dena sini nagagay tapamelo le rampelo saliwang. Termasuk rigaw angka na yukru taulenge dena cocok makada pak juga tatapaki. Dena cocok. Sama misalnya sholat isyraq. Idi biasa ko pangkajenne wita magalaki mas sampajang isyraq. Saisa mundur masigi mak beri jama. Saisa lisui. Padahal ang kaki pangajia suburo ko masigi ta. Angka biasa ada. Letu okodo cile makada. To nanasengi. Olo mondro ni. Mas sampajang isra na 5 menit re. Na tama watue. Tapi kak deisangi makada. Aga kasibukan na tawi ako saliwan. Wadi jaji melo lo kantorona. Wadi jaji melo jok kay melo jok kalaken na loko jupanda melo kasimantara. Ang kay anak na melo jok kamakuliah, melo kasimitay. Dan lain sebagainya. Kita tidak tahu kesibukan orang. Iyare ga makkaday kapang iyoro sampajang isro sampajak duha mato. Karena ada ulama berpendapat seperti itu. Apami Fandri Taloko yang berpendapat bahwasanya ya sholat isyraq itu ya sholat isyraq. Sesae ulamae makada sholat isyraq itu bagian daripada sholat duha. Apalagi ini sholat adalah sholat sunnah. Iya ro pura jame sampajang isyraq tapan nungangi. Aja to si tappa malam maki mengkalingi ceramahku. Makanya kada nasa lalang ang kada nasa la. Ini magalae tajaman ni. Nah sebab matapak kita yakin bahwasanya sholat isyraq itu ya adalah sholat isyraq. Nah sebab iro asang-asangnya sampajang riolo de panapatat ta inabita. Kada o sampajak duha asan nanya. O sampajang hajja asan nanya. O sampajak tasbih asan nanya. Belum ada namanya secara khusus. Hadisnya ada, tapi tidak ada namanya. Makanya para ulama mengatakan, ada yang mengatakan itu adalah sholat isyraq, ada juga yang mengatakan itu bagian daripada sholat duha. Aga na rekondisi lo bulana latu ibulana mas sampajak duha matoi akatana sampajak duhana itu juga sholat isyraq karena ada ulama yang berpegang seperti itu. Ini mata dae tataki mas sampajak sholat isyraq sholat sunnah. Tapi mak kita saliwaki nareko ang kasi di 2 rupa tau de kasi na sampa aja tappa makalele pakita ta to nanasangiko. Oh lumunro no cinampa. Kita kan tidak tahu kondisi seseorang itu seperti apa. Sini ngata melebina fungallahu subhanahu wa ta'ala yang kihadiri. Maka dari itu ilalang ayat Al-Quran na fungallahu subhanahu wa ta'ala ia denri orang piang kiri makadana wal kadhiminal ghayza wal afina 'anil nas. Pada angka ki siap dapat dampengan aga. Nasaba sidapi ia agagay. Kecewa
dan bermaaf-maafan. Wadi jaji mabele Idul Fitri kurang lebih sudah hampir 3 minggu, 2 minggu lebih. Tapi biasa kita kalufah. Marepa kita kalufah. Maka dah idi turu fatawe agaga mapacik. Idi rufatawe purani napacingi denre dosa tak pong Allah Subhanahu wa taala. Oleh ri dosa-dosai loko puange, maka dari itu angka si di dosa de nasusui pong Allah Subhanahu wa taala dari kotanya idi susui. Agairo bermaaf-maafan. Ajak mo kita jang itawe maka da alina panasang angka melo dampang uko iya na pamelo ka madampangi. Bapak Ibu sekalian yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, nasaba ilalang agama asal langat tonges sana pak guru ki pekkogi angka si raga-raga. Angka ki siya masing-masing. Angka ki si harga-hargai. Kam makanja ya kumakuroy. Tapi ajak ki si punna sifa idi to si malada melok le hargai. Ulangi cicang. Togas sa iro agama asal langat tak na perintah ki untuk saling menghormati, saling menghargai. Tapi ajak to si idi punna ki sifa melok ki le hargai. Beda tuh. Gila hormat. Maka daka iya nasa macoa. Seharusnya kan saya yang dihormati. Seharusnya saya yang dihargai. Tongas sa perintah na agama salangangi makoro. Tapi ajak ki idi makunai yerosifai. Agairo maka kita ingin dihargai. Kita ingin dihormati. Imamuna Asy-Syafi'i angka tahu malakda na pakaraja, malakda na poji-poji Imamuna Asy-Syafi'i na rekor yolona. Tapi monri na cobi-cobi Imamuna Asy-Syafi'i. Panrita lopo ye. Magay ng kanisang Imamuna Asy-Syafi'i makada angka tahu bicara monri, bicara pole monri. Angka na yung kalinga anak murid na Imam Syafi'i ada na makada guru iro nasang yano iro denre mangolo okko idi iro makanja-kanja ada na manang ka na bicara munriki nareko idi mengkalinga iya laporannya pasti macaiki pasti. Tapi aga nasa panguluta Imamuna Asy-Syafi'i maka de panguluta Imamuna Asy-Syafi'i makanja mo hatu nasaba mitau mopi bicara makaleleng o koyoloko. Dia cuma berani di belakang tapi tidak berani di depan. Tapi dia nama cai Imamuna Asy-Syafi'i aga na nareko na bicara monritoni na gore-goretoni riolota. Makanya syukur Imam Asy-Syafi'i syukur karena malakda. Makanja mo pa iya to nasaba magay mito mopi nareko mak bicara riolo. Maka dari itu iya sifat-sifat wadita parakai sifat na fanditata. Sini ngata malabin fong Allah Subhanahu wa taala iki hadir. Angka to masala wani wen kalinga angka nakutanang jamaah o kumasi kada ustaz. Sebab biasa ini nareko angka tahu lepa masigita mas sampaja duan rekang loro duan rekang lanjut duan rekang biasa ki maka ada mas sampajang agi di runasang yer oh ternyata mapasi jama ya kan nah de isangi kada sale di rukapang yer padahal tahu lepa mi kasi. Angka hadisnya nabita ini hadisnya dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Mencaji tambah apa di sangat toy untuk idik manang. Ilalanna iya hadisa narampai Ibnu Abbas puranita nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam napasijama sampaja loro si baasarai. Nania napasijama magharibi si bawa isai tanpa ada uzur. Itu teks hadisnya seperti itu.
makutana Ibnu Abbas maka de magay nang kama kuro tafigo suruh na pong Allah subhanahu wa ta'ala aga nasa nabita mura de na matana ummaku pigaw isang pajangi aja gamma maka daki wang kanalala ya curi baja turi map melo ni map pasijama tingkalinge jolo iye penjelasan para ulama kita memang teks hadisnya seperti itu. Iya ro sampaja bere jamae sampaja jamae pasi jama iya ro sampajange wa di lefegau iya ro okko elalang asal langange nareko nasabari kita musafir perjalanan ke Makassar misalnya itu kan lebih 89 kilo tamani musafir iare ga bosilopoi iare ga mitauki iare ga malasa itu uzur salat jamak. Na iro kuroha desana Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka de Ibnu Abbas wala khaufin wala safar. Dalam hadis yang lain mengatakan wala khaufin wala matar. Detto aga-aga Pak Bito akatana bukan dalam keadaan perang pada saat itu. Dek gagatobo silumpo ternyata elala perjalanannya Nabi tak Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana kena mapasijama Nabi tak Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agana safan ditata. Imam Muslim dalam syarahnya menjelaskan hadis ini. Ternyata nareko angka urusan tak malak dak meluk tafigo kesibukan tak. Wa dikitu mak jama walaupun tidak karena sebab empat ini. Misal biasa ki nakan na mace wadi jaji nari koko kampo tak ada nakan naki mace atau biasa nakan na mace ko timuran to nalaki talu 4 jam iare ga okko kotai Jupandang atau di Jakarta misalnya atau di kota-kota besar okko ki tol edega ga yon relevan jadi pas lah tuki boleh mapasijama nade nadapi i ukuran na musafir dia nadapi 20 na 100 kilo. Tidak sampai. Inilah yang dibolehkan. Iarega. Botinge. Biasa ki mapa bot itu. Nah, botinge. Botinge miye. Kenapa penri botinge? Dia bisa jama. Apalagi yang perempuan. Ikonya cara nama bedai. Melok le solangi beddae 3 juta. Iwat dijaji maka deki dia ya ko ya ule munasang Pak Ustaz. Aga bana iro 3 juta itu kan duniawi. Ya idi riseseta. Yang bisa seperti itu silahkan. Tapi aja tersalangi nareko memang tidak bisa kan asam Pak Ustaz. Maka itu boleh menjama. Apalagi kan nareko botik detto na sosok botik. Kacicam itu kapa boting elalan atau tungetta. Ya biasa angka 2 paling banyak atau 3 kali atau 4 kali. Tapi iya kami namanya cicam mi. Nah, ini buat ding nasange fanri tak bisa menjama. Padahal dek natapui nabita riolo ada usur-usur yang seperti ini. Perlu ki mapahari hadis-hadis makwe nasaba angka makada hadis ini membolehkan mapasijama tanpa ada sebab. Wah, dia cocok tuh mako. Angin kami masalah misalnya seperti yang tadi mendesak kesibukan dan lain sebagainya sehingga angka kiwat di mapasijama dan ini pasti tidak berlaku setiap hari. Sini ngata melabina Allah subhanahu wa ta'ala maka kesempatan malam hari ini memagi-magi angka ki mananungangi macuri pengajian ta walaupun angka tu ustaz ta marepak ki napakulingan termasuk ni kapang iya marepak ki opakulingan agagae ajak moha na cauki maringkalinga na sabaiya lagi de cuma nenak. Kemudian nomor 2 ajak kinang kepak diboleh sifat-sifat cepat kecewa. Cedek-cedek magelisi. Apalagi kalau kita orang banyak berorganisasi. Ilalan neki masigi tau ega. Ajakin nang ke cedek-cedek magelisi, cedek-cedek kecewa si aja. Nania
ajak ki punna sifat-sifat turi idik mi yasang ale tak melok le fakalat ya. Selalu kita mau dihargai. Taruh nih ria, pokon itu yi temaka oh nah hargai kita wedega. Jangan kita yang minta. Memang seperintah agama kita saling mengerti, tapi jangan kita yang minta. Sini ngata lebih nafung Allah Subhanahu wa taala dan lebih khusus lagi lu rampiang ke ilalan acara mampu ajak ki nang kaju ka tolengi paki paju ka. Sebab pada leleng itu kemampuan si dirufatau. Sini ngata lebih nafung Allah Subhanahu wa taala. Demikian yang saya sampaikan, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.